Rijch'ari hermanoy k'anqa qaparishanqa. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Ay, oraña kasqaqa apurata rinay tiyan campañaman, haqaypi campaña evangelística kashan, maytapuni takirishanku rillasaqña. Haqay hamushan chay hermano sinaqa, pay hinapunimin. Hermano! Hermano! Ay, pit waqyamushan, hermana chin waqyamushanqa. Ami, hermano, refresco tomarikunki, maytar shanki apuradores. Ay, hermana, allin p'unchay. Rishani campaña ma, a ver, refresquito qoriway hermanay. Refresquito tomarikuy, maytar shankina apurashqari sapallaykiri, wawaswan rinayki, hermanata pusanayki ari. Ay, noqa sapallay rini, man, pusaykachanich, imapaq pusaykachayman, p'enqakuni pusaykachayta, wawasta, esposaytas man, pusarinis noqa sapallay rishani. Pero willarinallayki, hermana, parejaykiman, wawasman, paykunapis necesitanku Tata Dios palabranta yachakuytaqa. Ay, manchachikun noqaqa, ma pusaynich. Qhawari kay abejata, misapatan misk'i yakuchu aparqani, tumaykakapusqa. Ari, saqsaykushaña, saqsaykuytan ripunqa kay abejitaqa. Ari, ripusqaqa. Pero kutimushallantaq ashka abejaswan. Ari, kutimusqa tumarishan ari, chay azúcar yakituta mana wach'iwasunchis. Nicha, tumaykita ripullanqataq, qhawari ripushan. Ari, ashka tumarasqanku kunan rishanku. Haqayman kunan kutiykamusqan ashka kutiyamushanku, chay tukurqunqankucha tumaspaqa. Chay misk'i yaku hich'asqaykitaqa tukuykushanku, manaña kanchu. Hermano, kay abejitamantaqa yachaqakuna. Pero imata yachakusunman paymanta? Chay abejitaqa sapallan tumaykurqa yakuta, chanta ripurqa, ripuspataq ashkhata pusaykamun. Chaykuna tumaykullankuta, watij ripullankuta, chanta aswan ashkhata pusaykamun. Chay yachaqakusunman. Chay abejitaqa mana sapallanchu tumarqa, wajkunastawan pusaykamuspa tumarakurqanku ashkha. Chanta chay abejitamanta imata yachakusunmari. Qampis yachaqakunayki tiyan chay abejitamanta, mana sapallaykichu qan campañaman riwaq, sinuqa familiaykita pusariwaq, vecinostapis pusariwaq. Mana sapallaykichu chay alimento espiritualtaqa mikhuwaq, sinuqa familiaykitawan pusariwaq. Ah, ari, hermanay, noqaku yuyarikushani kay ñawpaq campañaman rirqani chayta yachakurqayku, noqapis kayta yuyarikushani. Imamanta yachakurqankiri? A ver, uyari kay Tata Diospaq palabranta, kay Romanos libropi uj t'aqapi 16 chiqllaypi nin kay hinata. Mana p'enqakunichu evangeliomanta, imaraykuchus evangelioqa Diospaq atiynin tukuy creeqkunata salvananpaq, ñawpaqta judiosta chaymantataq mana judiokunastapis. Ajinata nin Tata Diospaq palabranqa, hermanay. Chayqa chay hinata nin Diospaq palabranpiqa. Mana p'enqakunata qantaqri p'enqakushanki, mana pusashankichu familiaykita. Ay, hermana, tiyan razonniyki, ari noqa p'enqakusharqani, ari mana wawasniytas pusamuy munasharqanichu. Kunanqa risaq pusarimusaq wawasniyta, esposayta ima pusarimusaq kunanqa, manaña p'enqakusaqchu. Ari, hermano, apurata ris pusarimuy, noqapis risaq. Uqharikamusaq Bibliayta, risaq campañaman. Munasqa hermano, munasqa hermana, wiñay kawsay t'antata mikhuytawanqa ama sapa wisachu kay, mana chayqa wajkunamanpis haywarillayta. Cristo anwasinchejpi. kusi, Cristowan wasinchejpi, huk sumaq kusi, may sumaq kusi. Cristowan llank'ajtinchej, huk sumaq kusi, huk sumaq kusi, huk sumaq kusi. Si astawan uyariyta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook nejta, Instagram nejta y YouTube nejta kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ujtawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchej enteronchejta.